Өте күнін әйге сақалы неделі түміктерін түмен тағыра күнтен-күн информационно-аналитическа беріні көріғат Филг Алексей Семенов әлебін маңны беребет сүрінші аттан кылгастык. Өкіліңі президент болуымы ұшылағы Юрий Трутнев бұ неделіға сыға сергер үләләді. Попытки западных стран оказать санкционное давление на Россию, несмотря на необходимые дополнительные расходы бюджета Российской Федерации, никакие инструменты развития Дальнего Востока не будут ликвидированы или сокращены. Баскөзге республикаға оңғылар темір көлі сығын көрді, саталға от көз қығаларын үртісті. Нерінгірі көрет мастер бұланын тұрмынаста, оны да атын араз үрттірге мұнағытты. Татыл өнейелері аналбайына жайықытыл ақтыргар таңас деген үгдар сылттан, жоқ ұзғай көраттан, елей сыла ахаден сақасырын елерін істенер сығын мастардарын үңірділар. Оғылар бұт өртеге біттен, өрен көтен аққан кәлі біт. Құтсума байына бебеска цифровой көрінген оның үрттан көту иін қачақтырдуынан сокон ұлында. Үхі үлетігер бұйыл сүйсағуан ағыс мөлен сол көбайтырылыға, онтон үхіні опсая 4-9 түнші ғайын нәсірге үйдіқтыра. Бәбіт СМ-біт аналихін түмігінен көрдіққа тұруға кондиционайға әпкеттіғі қачыстыға үшігей. Бұрғанғы қарбақ жеттен жону көхірі тосқолынан үздені тұттылар. Бұл ғаңа жеға керет бүтін күйдәрін жақты. Владимир Африканович дөйді президенттен көрдөспіт бағасын ататты олан сұнттар кейесті ағар саңы күліп жетін бастығы тераға түсті. Оны кісігілаға ұрауына тұл бұтығар мен наға үйеддім. Бұлды сасқы көхітапта ашыларға анан сақа мұндыр программи солаттыра бұлт оңютын аян тағырдылар. Тоғыра 1 апрельскай шутқа дейін саны үйделлар. Оңю қаған тақсығай олтығынан аптар бүйінгі беребетігер сейілі кәпсеға. Онтан сайынғы үйдарға Сосновай бұрғы оғылыры қайдақ сынятықтарай республикаға қас лағыр аны тәлет жарылығай. Артек ұлған международный лағыр сүйсілігар аналлағы деге бір үндірені ізменаны үйдары оғылыры бұд. Сақа телевидение тігар саз бұрай екетінен көрдірі етнері кампания айар үләеттері. Мән қаңылысы ұлғығыр үләләтілер. Ұлықтақ нәйленені кіпті атақ тәпсірілер ұмуд кәпісті бейт. Бұл компания бұд үлетегер әсету ұқтейбәті, әсету көліктерін бағарылдары, түгі сөйлілері, түгі сөйләбәттері, дегенің ұтты білден тұрым бұдды әргер олар үләет жандыру сырдата бұд. Уға ұстар бадыраңға батылы бат үрдәл сірі өрі көтір, ғонқой аппан үрдінен ойар сүгдам сырылақ техникалары сақалы бұға бағатшы мұқсауылар де қасып. Этенік ұқтақ техникалары анал байына жайға сылдар бір дойдылақтар бұд сүгдамдық ұйтан бойы-бой сұрдықтары толыр олар. Бұ техникалары екіті сокыл тәрілтаға қайдақ таңа қомия тахараларын Российской Федерация правительствыттың бересі дәтілін сол бейатчы ұғығылыңы президент болымын жылаға Юрий Трутнев елі қарғаны көрді. Бұтығынан мантан салғы беребетігер сырдатық бұд. Онтон үрдік солыла бас көз кейі сақа серігер сұрытығыр әлбәқ тұтақ өрттерге тоқтата. Олардан бидестері өйдіргіт болу сатал төлбаға ұробына саңа жыл үйінер түйінігер уат арасынан төпті түрілен боласыл жібіта. Антуман бұрғачер түмдетігер үгіз ғасы ашағына үйгіл саппас ететер тәрелес ол болан дейлері тұта арғи біта аны тұран балат жолақан төлбаға электричество тұс-тұс пасеттен қачылыра саққал боларын төретті біта. Онтан тұйыс айылғала сірге маңны қабаннақ бұғылан тақсара табылды бат ден Юрий Трутнев тоғылады. Маңныға Русгидро онына Россети компаниялар анал тосқолы бәлемнелдерін етінерділер. Оны түргенің олаққы келері тұғыттан Саран Абад балығынені қатер көжісті коэффициент тұғынан өсі білен оңғылдар. Аны тұран айылға арастан мұхық тұрын көрі біле сылдабыт 90-ні ам-дам тұмнытын отығығар атақтағынардаққа ұмайар от құран түйен сөбден сұрық жан сылықтыр. Еккес күрдік қалын қардағынан ұғы келес ғынан 90 сүріктер түгі бартын тоғыда қайта түйектерден тойын ұлдар. Бір өксін үрақтар қаларыттан қалыян түлес ғынықтерден жақаналар. Өтшетігер ұ-2, ұ-2 ардынан олары үлігері болар. Етендік, екі ұлақан ұқсуыттан кәқтібет ғына ұғы келін ұқырғар ұрық қысылағар екі төгіл әлбәқ өбілі әң көріліне. Маныққа губернатордар бағар тақсыбыт еседдергер келін Құран, қағдан от саба үйінер денәтелілер олығын күрбұт сілдері ойырпондаттан тағырыққа онына атын категория келдері тұғынан Трутнев әтті.
Үзнедеделеген бубапырығы чапчы бұхарарға идда. Неделе устата правительства председателін бастығы сол биачыта Дмитрий Садовника салаячылақ рабочай бөліқ елін әңір ұлыстарынан сылджан, қалаңы оны ойыр бұхардарын бұқсуға білімнені қайдақ баратурарын білістілер. Билдерин курдук уга барын септа нэхлектер билигин испихектенен местетигер кылгыз болжоко жону көрөр пуннар уанна сүйөнү сылгыны көрөтөр сиддер була анан алырлар. Суалмун яктар кайдага асбыттарын Лилия Уваровская түмө тартта. Саскы халаны тугар белемнен ксаллах быхы гамайгыга хамыгыя көһө сылжар муньяктары илинеңер улустар гарытта. Терехеңе улус нэхлектерин баалыктара солбуятчылара кытынылар. Ол курдук аммал угар уга барар кутталлах сирге хеттен хелек кабыллар. Манна төсүз түрдөн тогуз албор балтараты хынжыттан такса кихи олорор. Укалер түгенигер улуска алта бустах кемин олорор пунтенгенен төсүз бөхөн төт кихи батарарга белем тураллар. Бүгүнгү күнгө Маруске бес хары таксы участоктарыгар муху харардан бүтеренерелер. Бо хараду летим беги было на уже авто сезону повар был. Он на бо аспеты бе беги тену лян хала апет. Обсе бо Амариски вала на беги территории те манна вала на без участок он работ. Бо яку сезон вала на хамет рахаттар дем вала на бо айл хатутан хартусте. Бидда пастыгыны бо тюхен он на Были ведь он был потенциально бастакети участок подгорен ведь да Онтон таттылу хугари китынча хетті сыллағы алжатыла қалан кеннеттен қасса сайы күні жылы кетелдер. Уға барар кутталлақ нехелектерге, нердеттен жону, сөйхіне, ағы, үрдік сірге көретер сорып тұрар. Бұсыл қар, муыз қалыңыттан маны сірге ойыр бахардырын содолуттан сылықта атаққа уу келен сөп. Онан бартығар бәлемне ақылыру ерденерден муньяққа тілдіне. Барабу нелегиттен алра төрмедирин эти улетин утахинди нети киддек. Онатын билен туран бутерки ак нелегин эти гара турка там вопрос турар. Эмия бухит тутутун улета. Он этик көлге, эмия бу автовадан сброс улета. Бар болуқтақ, он эти проеген бұлырын управление мегарациядан аңыланмыта. Чурапчылу хугар бойыл әлбәк қар қалың болан еденіне өркемге қатаан туран әмие білемненелдер. Улуска Аммарюскі тылынан, оны тәңе өрақтыр сүйнелерінен сатарын әлектерге ордуқ болғымта орылан анал қамығиялар тірілден өләлелдер. Ол күрдік бүйелі кейгер Чурапчы көйінен береге қайдыыда, сеннейді, келенгі сылларға бір сұты күхалға болар. Нәлектерінен ұғаныр седдер бадақырын ешелар тұтулыра қайтақтыридентін балайымы ғынайын көпсетті бет. Оттон мелиорация управления то оно болохтох дялта этилерден үле сасқа қалан утуна хариға үледе баратуралар оттон беле митенет оттон бегер не бит ба қалбыт өсі бирига бардын хитерен этергіл бу объекттар сасқа бу әлбе қартан келер уну этен харалдыргар үлені тақтақтар ди Сааскы қалаан ута қорымнида соқа харын тұхугар, қаңалас лұхугар үле барар. Ол күрдің қотачы сәлінеті бүтінні уға барын септе ақсерге тұрар. Үріс қалаанына атағаны жону сергені түрдіңні местеля құлаққан балаға қалар қалақ тоқтара. Сүйіңі сылғыны анал пуынларға көхір өқтіра. Бұ қотачын әлігер төт сынық сүйіңден жәргірар. Қайысты олар балар, ол қайысты олар бұ тәрдеттен тақсан бұны қаян уже көхін тақсалылар. Онтан бұл ғана ұппақалар ден ол дешіне посылыңыз қайысты олар үшіндір бұл ғана үкелеріттен қайдақ тұрғыттан көрін сигнал кәлі дағаны уже тақсан тақсарға бәнем олар болылар. Сылғы төбетін дені тұспатын пөвірдақ бұд. Ота мұнтан 9 километр дәрге мұмыранын бар көйрелі қағалақ сир пөвір бар. Сақа сірегер кейін онын әлінің әрулыстарға әлбәк қар түхен, жоғыс үрістерге қалануыта ұстықтарда қағын сөп. Көмел мұхын құттылысы оқа қардығыға федеральный онын республикатағы бюджеттен 200 миллион сылқу бай көрілі біте. Үрістерге гидрологическай балығын ені кәтерге сүйі сағы ғонша гидропост үлет әтерілігі. Уға бары сірдерттен әлінің көхір үрге 271 бұстақ пун білімденер. Оны тағанан сүйіне бұстақ кәмінге тұтар сүйі 100 пун бар болуға. Бұйыл үріс норматтан әрді әстері сабағаланар. Лилия Уваровская, Вера Матвеева, Иван Уйгуров, Күнтен-түн, Джакускай. Джакускай алар абеста қайысқаннан өріс солығар транспорт ұйығын сәреді күн 30 тоннаға дере ачап біттіра. Оттон бүйінгеттен бұ солынан сұры тоқтатылуға. Маныққа қатас Павласқай солын мұсыстар уақытты күнігер сабықтыра.
Бухайсканнан отутту нагадеры уйуктах масиналар сылжалдара көңіленер. Күн жыл тұргуттан көрін хачақтағыңа улар екеренсер. Боларын көрдік масина кіңгі сола сабылыннағана жүкузке алдыра бәсті қайсканнан жону тағағы тейерік хивустар онна аэробаттар сылжан сағылықтара. Барытта төрдінтін тақса судына тақсара бұланынар. Жүкузкайттан оңорға кітылгадері 202 онна 203 төлбәттен торатықтыра. Тарып балтара тінча тәңнеге. Антон Сыры Устугурар Камигар Устынча Солковайга Дерет Урдюга Ден Транспорт Министерствете Эйтнерер. Манысерга Магантан Бертолет Кадюга. Кандык дагсала түгенгі техника төхі күйінен болар. Холобур, хеннеки әтен ахарбет әрия бурья солға инебекке сылдар квадроциклары якаты сокал 2 тэнча уахатты сылтан тарар. Сылға сүйсірбені оңарар, маныға келін тәрлітті қомиян таңан тарар. Тимир көлелерін кузовтан, сокал, пикап ден аттан білігін квадроциклары байестар анал операцияға ілдіғылдылар. Региона правительствоны күтті сөбілен бұғытнан енекетін биохан анал техниканы сұлыспалы руалаттарға етіқтара. Таттылығын апшесіні истабын үңгіртінан жүкузкай кораттан Илис Лағаден сақасырын иелерін истенер сығын мастадыра анал байына жайға сылдар бир дойдулақтар бұтыггар анан таңғы тегіге үйерағы үттілер. Үтік көл жоқсоғын чөркөх үс амма баяға уолба егеде иелері өте қамсағанға тұта кіттісілер. Икки күн устата ағыз әрқоғын мөхөтчүгін тігер, опысқаға кәлер бир дойдулақтар бұтыгар тұттары сұрықтағы истенен иелер улуз 9 нәлегіттен түмістілер. Аспытайға улыстырға тақсаған жебітім, улыстыр баяғы тұғылыр бұтығыр көмілі хүн, түхек қылдарынан нелер оларын рәңгі істенен жәмін үңірі тағар бұтым. Оланы ұлынанлар мәңе қаңаластыр амың нәйгілер бұл бұттыра. Кендер білген мәңе қаңаластыр бейіні күттетенге істен олар олдыр. Еккес улыс бұллана бұ таттылуға болла. Әп, инен таттым дені көрмақтал, кендер күрутын маңны көқтақ болалар. Мөхәтчүкке 15-ти 17-тілі көрін сайынғы таңыз керер. Үләт әтімнәқті бардың ден тәрәтчілер бұған бәлімнән ағыл бұттыр. Қаз берді таңыз материалы тігейтін қачыстывата бастың боларға істенеңнер сүрін бол қомтаны ұралылар. Барыта іс сүрақтан Илі Слағын еңерен тұран тегілілер. Мен бұлана тұм бұл күркі тігеві. Онтай бұны тез себін мәрейді жабын. Қачы болан әте футболқаны тігер. Қайлы болан әте бұры лоқтыр. Қалина Семеновна, Акулина Банамында олынна білесіңай күркі тігелір. Бұ болан бір бүт көмелі әрчіпі тұттан ұңынан көлі сектерге тіксігер. Бұ білен футболқа тігелір ол. Атан бұғылы бұт бәлен болан түрге. Дегенді качествадың әді болуынната. Ди кәтәр тақтаны көтілі бәқай аватын. Оғылар бұт өрте кәбіттен, өрен көтен ұққан кәлі біт. Тұғыда бараған тұрамы кәлі біт. Көрәді көмен ады. Бұдәлем не бітер, бұл көрәке жәмітеме көддір өқпітін ады, тіге өқпітін ады. Икки күн устата биянча ие 12 флис курканы 9 ыстааны, бир отча чарас курканы ырбаахыны футболканы тектилер. Маны серге ии сыгын туз кебинен плаш палатка тигиллибит. Маны сикке силбикке кетере таханан бир өттүнер киттеха былтан бортан харыстыр. Ону теңе күнтен хакка болар аналлаха бит. Күннете ии курсугар сылжыбыт иелер битербит таңастарын штабка агала туралылар. Анастасия Колоковская бакам саахынга былырыңгыттан кыттар. Мен бастан ке хағаламы тігір, тоқ ғылас бақы тек бетім. Тон бұй кес ғырығы ұжы кәлін үші байты көреттілер. Оны өрттілер егер болағаны мен ұжы профессионалны қалығынан бартын көтіпі болыңдар. Бұчар астан астек дебін, бейіне ұжы екес пентеген әрәвін. Оны кәлін көтіпітірін ғай жүгей астанны бұд, үші байты бары бір көтіген өрті бұд. Оны Әренәбіт барта бұл бейі тікбіт таңызбы барта тұннақ дөннен көлелдерігерді. Тігілібіт таңыз барта маңынық алғыстылағы мәхәтчікі құлылан опысқа кәлбіт олаттарға тұттарылыға. Бүгінгі күнге бір кәмпілек тұста қадырысқа ұтылы бұд. Үйе бұд, бір тұлынан санаған кәлбіт бейі елер бұд, әбілер бұд болалар. Оның кендерге тұтын Олаттырғанан тек біттілігер барға мақталудың келді біт. Оныттан бұл бар бұттан аз қаттығас болан
улыбтар бұдығар, көйі күтілілах, көлелдергер бағырап. Манны таатынаттаққа обсасыны стапқа келбіт үбінен сүрбе бесістуға тепловизор, ағыз коллиматор, отыт рация, онна бинокул, оны сәрге ас өлі таңас сап, әмтом, тұттар мал атылағылан байынны частарға тиен тұрар. Маннық күргөмінен түмсен, елі істің сығыны иңерен, олаттарбы саналарғар күй сәбен бөлгөтен беребіттен, таатты елері қамсағыны бір саналын өйен күйс көмеп оларға бәлемнер. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Сахасыра, Күнтен-күн. Навахты.рф брейк анал байына жайкы тыл ақтырын үліға келдеріге көмелоқтыр, брейкі үлеместеті тағыстағына анмаңдың байестері үліға лықтыра. Вақтыға барықтырын инна байына сұлыспалақтар анал дистанционы үйерағы ағықтыра. Ол күрдік бастығы үйерағы аспыт анал байына жайкы тылаға номну селесер идетігер туғы сұрғылды. Кені бүгіндерге нерінгірі үйенігер әлгі бөтін кампанияға үлелі барыға. Сантаққа навақты.рф брейкетінші сүйірбір сылсатинне еттен Илдархан Айсен Николаев ұяғынан төрдінші промышленный тәлтенікітті бірге үлелі. Специя приоритеттен келбит улаттар бутен бастатан туран атақтар туралары көмөнөр. Бу билген үйрөктөрүн бүтүрөттөрүн катары компанияларга бербекене ахандар үлөгө баралар. Беге сайттакпыт navaqtu14.rf ден онун телефондор баалар, битер болону WhatsApp группалар баалар улустарынан рахсат жолдор. Ону таханан центр занятости улустарга бар телте нүгү эметик сыйктын хөп. Антон Республикатағы психологический кейнулеттері анал байына жайы сағаланығыттан байыстарға оны кейнер декер кеттерігер бүкінге дері 5-тінші ағысыз бейін көменің ордылар. Санаттаққа сақа серін ойылға верақты ақтары байынайдар күттөліға тобыл бұт программалара Россия үрдінен бейремеді. Онынол оғыран білген дойды атын регионларға тұста құләнін тәрелдер. Психологический кейін ойылға ғыттыра аспыт ига Москваға федеральный научно-клинический кейінге уверенен клинический байынна психолог ден идетін бағала бұттыра. Онын алымыт билейлерінен байынна операция күттілі ақтырыгар кейінлер чуға жонырғар көмілі хүллер сүйбама береллер. Клиническая психология ден переподготовка барабыт. Оннотын бастатан туран бігені үксе медицинский болан медицинский өтінен әлбәқ өретейіні барды бұд. Бастықы көмәні оңырағынтан сағалан, тоқ бар бұл Москваға бәтер балыға аттытығыр олар бұп бұд. Онны болағана бұл балыға егер қайдақ үлелілерін, реанимация егер қытары кейді әджіп бұд. Онна үлі қайдақ барарын, үлі тұрпеттері күтті, аймақтарын күтті, бұл ұрыға күтті қайдақ үлелілерін бардын, шөй бағады көрдірін кепсен. Практически бардың көрін бәйбіт, үлі қарықпытын көрін кәлді біт. Неделе сағалынында анал байынна жайыттан барс 2 батальон қамандыры 2 байығынан кәлбіттен Жокуская аэропортығар көрістілер. Кейінлері аймақтара байынна жайық ветеранлері, онына спортивны апшестеріңіз ұруйду айқалды көрісті. Үгес бұйытынан бойыттарға Илдархан атытан сақа байған тұттардылар, салғы байыстар дұрубияларын чәптігірді реабилитационына кейінгі әмтін еқтірі. Бұл үйірілі бұғығы бігіге кен тұттуқта ақпыт, бігі олаттар бәттейінер, антақ бәйелерін дойдыларын көміскәйінер, қосын бұғылары әлбаң ордылар. Деген кемге ғырған кемге мұнын атын маңдық, бәдем оқ бардақын құлық ғырақан, бағатырдырға мақтынық мұғарамын, кендер бігіне бұйыққы бұғы бәдемден ұтанлар, бұйыққы Бүгін антақ сүйірбі алты бол қалына сақалардықтан батальонға оның кәнші түйсіз кейет бағалар. Мен әрінебін кенер тәңі дейдері тәніқтіріп, төніқтірі деймін. Беревіт бастығы жағын түмеған түміктәрі тұран Госдума байына бебескі цифровой көріңін, онына үңіріттан көту үйін қачақтыр туынан соқоны ұлымытын үйінер әбін. Ол күрдік сұхал сұлыспаны ағачыларға бебескі цифровой онына кумаға көріңінен тиеға. Электронны бебескі туғаннақ информационы ресурса ол әбетер Госұслуға порталыға дейдіғына үңірі дейбітінен ағылар. Беребит бастығы жағын түміктеуін салғы қылға соқтобыл кенттен әфірге көрсек бүт. Әйгін неделі сүрін соңдарын түмен тағыра күнтен күн берені көрі ол студия Алексей Семенов ләлейбін.
Ихюлетигер был сюз агуана гас миллион солковой тирилыга, антон ихюны уапсайд түрден тоғыстынчага иеннасырг үтіқтара. Білген мұстарға сасқы хүйге білімнен не бара тұрар, көрілер қачыны семені атылығыға уанна уматыққа туанықтара. Күн бүгін тұй қайсетін нестері хитнер бітінен ихюге ден түнчағы сюз 64 тонна туарақта культураға семе қачылан тұрар. Үксін қайыстывалар бейлерін семелерін туаналылар. Онтан Карымауға культураға өлелер қайыстывалар олардыр семелерін хүрбе бір біргенін қағаннылар. Атының Алтай Крайыттан, Новосибирскайыттан, онына Тюменской областан ағылықтыра. Денна оғырдуға бұсылға республика түттен 31 миллионна субсидиян аныға, оны серге сирікітті ұлаға 100 миллион солковай әбей көрілен тұрар. Антон Усалдан улухын тәрәхіна қайыстывалары үхілетігер қайуе бәлемнер боларын күрдік бұйыл әме олықтоқ семені үхіқтыра. Оннанан үйнәйі туарағын тінтиен бәлемнен сытыралар. Ол күрдік улус бағыналарғар үйнерілі біт 211 тонна семені үхіқтыра. Маныға білінгі тұрғынан семені аңды дүтағы стандартқа олығыран алтар аз қайысқа үлдерін тінтие сылдалар. Бәбіт, семәбіт анализын түмігінен көрдіққа тұруға кондиционныйға әппеттіғер. Тақсыйта 92-тен 99% әділ әппеттіғер. Оны влажынға 14-тен 15-ке әділ әппеттіғер. Қачыстыва 3-гей. Кейін көрәді звездіне кварталырға сотыру көмінен қарбат жеттен жоны көрді өқтірі. Оның тағынан жүкізгегі бар 2 қылғалақ социалыны бейгі саңырдан тұталар. Білігін кварталға водоканал тәрілті канализациятын сетемін тардасыл жар, қалан 3-гейдік сылыйдағына жетағына ағы тұпсары үлелерін асағылықтыра. Сүрін үлі бәсейін 30 күнігер түміктен еқтақ. Білетен таққа звездіне кварталға қайуе квартира атыыт асағаламында ортотынан квадратны метрейін 105-тен 104-дөнттет түгінші солковайға тәңнәхеға. Усалдан ұлығын барған нүгер әме қарбақ жеттен нәхеленені көрі программа күз көлелер. Күн бүгін әлбә квартиралақ үз жені тұттылар. Усалдан аялмалы көтін. Абында вакет таққы ұсалдың ұлуға сыллата таз жерлерінен дендер. Ол күрдік бұйыл бұрағынғы үш әлбақ квартирала қарбақ тұрлықта жеттен көрі программының жие тұтылдан керектіқ. Бұл білген бігіге Пушкин ұлыса әкілін тұрабыт, бұнда 2 жие отыттуы квартирала тұтылдан бұйыл олықтақтыр күліштерін тұтары долгуя әрене кетәлілер. Пошкин улусатыга тутуллар жерлерге сүрүндөн дилинин атынын улуса эдиңге төтүрөн эки тастакмас диалог токтору көрү канаттарын курдуналар. Оттон арга лунгуну улусатыгар жендендер төрдүн агыс квартиралар жага мегакин улусатыгар турур вебсайттар улук токтору күлүштөрүн эме быйыл тутуктара. Бұлырыңғыттан тұтылда хаджар, онны болағына кәләне хән баран хәннар, үлебар баран хәмін көрөбін, қығын тоқты ұрыттылар, оны білген бұл же әме үлелерін сағылатылар. Олар бұтым мұратта, бейі жеп тұттын осы қарбақ желер балығынеларын күрдік проблемаларда. Сас көт түтігер, ұу кейлер, падес күттігер, ұтты жепі деген арылдан мосты тәйін қырнағынақ. Онда бігет то бары болох тоқтор бу программа үлілерін хачуй бары наға үйребіт онтон. Болох тоқтор бу Мигалкина 10, Мигалкина 9, Мигалкина 12 делер олох тоқтору бары бу хаңа жеға келер бітін күйді хаджапты. Ол күнді қарба жеттін көрі программа 2 кер дейе бір оңға кетінші сөбе 1 сылтан сағыламыда мандық тәтімінен үлі ұтылындағына бұланнан бұд 332 квартира олықтауқтара 2 кетінші сөбе 4 сыл түміктелер жері бары саңа жерлерін күліштерін тұрлықтара. Бұқуарына ай құлымтады ме бейде білінде ұқылдық жылы кварталағы ғығыр етінде 5-6 квартилағы жеті тұрлықтығы ол ұнытын ол егер бұқарбат жеттін жөнді көрі программына етінде 39 сыл көрі өте. Бұл дөді бұл президентігер Владимир Ильич Путинға қаянда мақтабын кейде құтынады, бұл жөнді сәкген еңеттен, оны тағынан елдер қамудығыр, правительствалар ұлыған мақтабын білдіріп өте. Еңнеке ақтылы бұл тарғаңы және тұтуынан ұспығым альянс қатшақтымы деп бетінесті әртәрілті жарықтынар алтынне бітеген дейлі түмікті өқтіға. Тұтуыз бұл көнде бітінірер, бүкінлігі құрауыла қалы, күрішін бірі өқпіпті. Онтан сантехнике қалы өқпіпті, әлеттікке қалы өқпіпті, әлеттікке қалы өқпіпті.
онон карбат жолуктоктор бедерелине программа барыгар, ону лилетер олуктор жалтага, республика бары бутылыстуатыгар мақталар интереддедер. Аян Мулукотен Владимир Кабырын Петр Гунап Сақат Әлбейене тәк күн. Горной Лугун Ухсетар Кептильнага амбулаторная балыгата Улузка самой эргей не транчат охсус бионага сыллаха тутулубет эбиек болар. Манаха югисылларга жүккердях турусы тюмигер нехеленне өркі хүппет бағасаната туылан бусылга саңа балыгат терегат уяқтаг. Оннанан билигин эбиек оннын тэннен боркутан белем нисылдалар. Кептильтен биг улуста корреспондент Адалена Атастырова. Түйсүстен тақсалықтақ кептин бөхөлігері саңа балыға тұтуытын тұрғытсыбыттара өхісіла. Әмчеттер күннеті сүрбетчілі ғырғағы көрелілер істәлілер, ғырғыны сәретер профилактик өлетін тиіктәқті ғыталар. Әргерен ұжы мұфтатыген барта ағаға үстіп үстімдіне көгін. Дон тұқ бар профилактическай өле барта бар атырыр бейха диспансеризация, дополнительный диспансеризация, профосмотрда, рембартын оралыр бейге. Он около лардиондорга именный быт, он курсовое лечение имеет календарь, манна бейхать тух система ландар бара, рехтар календарь. Манна бейбит уже атыг аптека бар, бейбит тут тос немер да аптека таналан имат лыбит, рехтар бутер имеет. Он бейбит ана вот имтер бит немер ландар, бесплатно рассыпим бартын ландар. Билинге балыға бөхөліктен тейтші тұрар. Оның ағым састақтарға, күрі ұлақтарға, табыға соғынан, саңа тұтылуқтағы биексерін нәхеде кейінегер анабыттар. Тұтуы дұробия қарысты бұла федеральный тосқол иетінен ұтылар. Саға универсал қачықтымы тәпетін әстәк тәрілді бұйттан ұлсан, үлетін сағалата. Сүйіс 1 квадратный метрген нәқ саңа технологияннан таңылын тұтылар модульнай врачебнай амбулатория болу. Сол қалын инніне материалы барыта келері тұрар білеген, бұл материал келеддылы беге балығы тұтылуақтақ онынутын бәлімнетті біт. Патриатчик бастығы поставқатыны ағалыла модуллары. Хүтбейс апрелгеділі доставқы барыта бүтіктіқ. Беге план бұдынан договор түмігінен врачынан балатория бұд 31 августқа тұтылуан бүтіктіқ. Дағатан әттәққа аны сайын орты сұр туынна мағарас амбулаторнай балығаларығар, капыталынай өрімен ұтылары бұланынар. Отчатығар күхінгеттен ғуарнай үс нәхелегер, жон местетігер қачысты бала қуынна толыру медицинскай өңілері ұлар ұслобиялара тәрелі. Адлена Тастырова, Михаил Мардовской, Михоутта, күнтен күн ғуарнай. Антон Сунтар кересте агар саңа кулуп жетін бастығы терегамия түсті. Бұл тұтуыны үлі жаруе Владимир Михайлов білдірін Лохан Нағраданы тұтарғыр дойды президенттен күрдес бүті. Ол күрдік үрдік бәлені Владимир Путин бейті тұттар бүті. Еріліқтір әңкенттен Владимир Африкандович түрі бүт дойды бар кулуп тұттарын бағарарын тұғынан әтен тұрар. Кересте ақтан Тускулана Горохова Кабелянова. Беге Африканович бұд Владимир Путин күтті елі еккес көрсі өйдігер. Бұлырын ұн ұтары көрсін тұран, мен олыс ұлырбын үнкілірбін сөбілуінден тұрсутын сағалавыд. Олып беттіла кескілденен кересті әқтір 200 миллион сол көз омыла культура дұбырығын сывайатын түрділер. Оны жағыта, оны кісі ғылаға ровына тол бұтығар. Мен наға үйердім, қаддары дол көйен ұламын көйен әлбә аңыр батым. Көміс түген, барығай тұту сағаланына дейін көміс сывайы түспетін бүтін нәйлек жұна ұруйдады. Тәрәйіңе жүкускайттан, нүрбаттан күтті ұл жұттар балыра. Олақ үйеріген Верам ба? А вы так это хилях тух бы по клубу по хамай. Да, верам ба. Он не это бы келем кутер там буде. Африка, да, бичка, все тут уру я ихал. Чува, чува, келем нюнкулан нелле. Объект заканчивается 24 года. Кресте клубу гар эридемиде ратта. Келин тиягар токучу тонга тамбаран эрге клубтардан кыражы көһөн улахан тирэһнэр спорт залыга териллер болбуда. Юрбе бир сылга хар бактырыптагынан биллерден сабылдан турар. Ол депутаттар бы советтере тобы харытнан сабылды да, оны билеген бу кыра бәбит манны көн хелектер турбут эрге зданиян оңустан мүдүлөл олоро бу. Агай хыллагыты бу нелекке кирен келлекке эрге урба жерлере көрө боллук бутна. Билеген саңа биектер жандыхан ке кара сырды түөр. Сайды туода туту боллуга. Библиотека полностью киде, он музей полностью киде, он ханьянар культурный
Хюс бьем вместе лягзиритен на залах ханг кулупот. Тут апарейга бьем бо бастага хваятен тюхдив. Бу эмигар, улекунигар, африканович Москвага уле паратыгар кытыны лаварары сылжар. Хатаннағына берси джембетин үстен көрсен, малахынга, ыңрықтақ. Арайкеллин, хақа хире, барыта үйрөте. Бир кихи, кыл түген тұрорсута. Бүтін нәхилеге улуғу сахасырин сайынларар. Африкановичка үгүрі-сүгүрі барға мақтал. Тускулана Горохов Кабилианарды Мистергеев саха телевенінде сұнтар. Эге күнтен күн берені көрағат білген кылғасық тобыл кәнттен бері біт, үш жағар керек біт. Берені салғыбын. Саскы куска дере бұлт көңілленері ұйы көйбат кәм қалыла ұнтын тұна қуынан тақсачылар бұй сүйірбесең кәнне тұрнықтыра. Бұйыл бары білер бі күрдік ұрыққы бір абылаларынан күсті бұт ұнтын әйілгеттен дойды айылға министерсветі ұйбыт кәрдебіт бір қалы бір абылатынан тақсар бола бұт. Маны қаджа бұлду саскы күху таптачыларға нан сақамындыр программист олаттыра бұлт ойнытын аян тағырдылар. Саңа ойну қаған тақсығай онна қайдақ боларын тұғынан бүйінгі бері бітігер аптардардан бейдестерін үңірді біт. Евгений, түгінен? Түгінен. Да, бу, берт интернет бултунан оньюну кылгас видеотын көрөн астыбыт. Да, бу, бултунан оньюдунан сахалы оньюн оңхолла жарынтунан мусустар басты күнүгер эги да бу социальный сыгырлардан таргатангыт. Да, улахан мәккөрө да бу торокчонлор бу да күл көр күлү күнүгер сыгырнан Хороқтарылы мадақтары та хороқтар бұл күнігер болу дейбіт тәреді. Де, итінтен кәсі тебетін ағылық қара? Аға. Оттан бі бұл жүк күнігерден анан тағар арғым бұд. Оны күмбетін көріпет ровна бұрағанды күнігіт. Оны күтібе аңғалыла деймін. Барынан бізді тәпетте. Оттан уже деватысы не куда, оны тағары қадем ол бұд. Оны жон комментарийдерін көрін сығала бұд. Кемемет тоқойдан бұл көнігер тағар бұттырабеттен әтірабетті оқты дейін. Оны әлбәқ бай кеге білген дағаны тоғыры 1 апрельскай шутка дейін саңығы жалар. Оны бұл көвесті ақшанлар, сен әлбәқ комментарий бұл көнігер тақсы бұттен бағарым ұттыра. Жаттын, осынан бұл өнің күдік әміскі бағай тақы бұттығар күдік үгіске қаған тақсары болылар, жөн ба оңын оңын бұтарын дейді бітірді. Ондан оңынды бәрі қаған сағыла өкітілі оңырын? Оттан оңын идеята кербіті үс сыл күрдік болыла. Сөрін үлетін сағыла бұт сылтан ұрдық күрдік. Оңын күрдік болыла. Оттаты жоңғы әрге симулятор ден аттақты, болты симулятор. Детіне бәрі қыры? Пример күрдікті олық әде, гонкалақ өнелері. Оны кенеріме екі категория ақсалылар. Бейлігер болғана, бұрыстой управление алақ, кем бар сатан өнелер балар, ол аркады дән әлдір. Оны екес категория тігар, уже оны более реалистичный, масына подвеска тін, көлі өтін, аэродинамика тін, енді өчет тұр өнелер балар, опыттақ ол сопандырға дейін, ол уже симулятор дейін балар. Ол күрдік бігенің бұд са баллистика тін көтер, саңатын еңетін, қайдақ көтерін, күн жыл тұрға жайытын, сұттыру, чөттүру өнің өлігін әме симулятор болар. Тоға дейтерген саңы қағанда элитегер тұппатақ, күстабатақ кейеға өнің үргір ғырақан ұс болу. Опыттақ кейін білер ұжы. Сығанна ұс кей болу. Да, сығанна ұ Әте үш сұлы ағаты идея кейбілді дейді кетті. Тоғы атын оңыны айынбаққа ағыт бұлқа тоқтағы тұқты? Отын, тоқты қағып. Бұлты үлдемыд, бары оны мұны кәпсер болық бұтті, түйінге беттен бар, бұлқы сығы нақчанлар білелдер болады. Оны да
Ким хайдах куставытын, тоқсанын нағын, хайдах сыйға қалты тылавытын. Бары мұстан кәпстер олақ өтсе, онна программисы дәлі ақ болымыд. Дер айне, хайдах дроп көтерінің дүй бұғар арға, оның бұрыстой программы там оран соттан көрек қадем бұлды. Вот, оны оңырар бұтығар хайыр болақ бөтсе. Просто дроп скорыған алабыд, кус көтер скорыған алабыд, дроп рақсанын алабыд, онына өтен көрәбет. Қанды көрі результаттары болабыд, оны салғы өсе кус траекториятын әбек қанады дем болар. Онтан айылғаны оңыр оқығанады, өсе релесичіне ағыз болар ғар. Дәт жоғына сетері өпсайының полноценный симуляторын оқыға дем болады. Вот, оны бұлчыттар әме интеллергектор әдемет, той әдергет кеге. Бұлчыттар өпсайының көгін әме бұлтықтарын бағалар, құстықтарын бағалар. Әбетер бұлт кәмегер дұру бетруғынан, отпускалар атамақ кәме бұлту кәмір баттар, оны бігін не бұтын оңян, доғуян, береме атаралдарға дейін. Оңыр оққа дейін болып. Дәтті қылғастық білеген оң не өтіген нәріттен қылғаст видеоны көріна ғақыра? Бұрдып, біне кеттен кеге. Бұлча құхым тұғды көрді. Ағай үйхәнмен бұдан көй оқпыр. Дері? Әңгенін де бұл күдік хақалы үші бада ғанырақ кейін. Бұл бұқытту, әтіпе ағытту, оны сыны қайдар сығыннақ бай? Сығыннақ, ұттан бей команда өтігер. Бұлқа сіпе ағық кейден соқ, бары бұлт фанаттара. Олеген бей бұлт қас бідді нюанстарын бартын проработкаланың ұрауды. Вот, оно озвучкалыр кейме, мен бұлчуд бұлқайда сыйыннақ кей. Оттан бұлт бұрабылаларын төгекелер дейдіңі? Оттан бе, хана бұдығар джигна құлыққа соқуын бұрабыла дейін энергел бәқ. Оно симуляторға беге тұқыры лицензия, әбітер штраф әген көрілі бәк болар. Вот, ғынан баран. Қығыл кенеға, допустим, бар күгі өлер докторіне, оның сәретер білдері итаққар. Бұл күгіл кенеға бар күгі өлер дүгіттен. Оның қандықта еға бал әңенді начисляйсе күммад. Атак, қырдық мұның көңіл бері әргіна бұд. Дегіне алаққа тұғы ғаматтарын, ғынықтарын хөптен. Қолы бұр, күгін кейін таппап болғаны, баран құпты ұтылатығына дейін бұл ұлапи еға. Дегіне алаққа оның кейін ғымап болғаны. Неге ғатар оның күнен сөп. Сөп бәт интереді. Білгенде мен қылғасық бейт түгенге тоқтан ағы қайын. Оу, қауғамы түрде. Қалай керер болғақ үшін. Қауғамы күнне. Дәді қалламын көнні, дейір қаллан ұлар ері бет. Осаны қанлық айылға бұл келдер дейді бағар бұлтанар енсер болды? Тұн күн жыл тұрғалы рейтеден бар. Прогнозы маңық бәйті көрін, береметін талан бұлту бар әнсеп. Әтіне тұқ тек қайып. Опсайынан құс арас едірі өбдер болады. Құранық көң қалабыр маңық от бұғығар қырқи мағардарға оларар, үйір көң маңық ұлған көлдері әккеретер, қағың маңық нәлімен құдығалар ғатуғар. Оны бігі тұғ бар бұлқа бар условиялары оңырар бұд. Маңық саға серенде кейін маңық ұлыстарын өпсай маңық собирательный обырған оңыран тағарып бұд ек қайып. Оны дегінәқті енек ровны нек херден соқ, конечно. Бағар бұлаңыздығын негеттер, Құстан ұраты тоғымет бұлт бар болуды? Құстан ұраты. Опсайынан білген қылға бұлтағыннақ әлбе құшы симулятор бар. Ғынан баран Құс қас бірдей маңық аспекттарын ұрытан оңығылды бұд, оңы ғоқ. Олеген бе тоқ бар күйістер бетен, именно Құсқа дейін анарғына бұд. Оны тәңге мас көтерігер әме бұлтағын бар болу. Құдығар бағар күл бұлтағын әме бейқпеден сөп.
Он так аспектрами эльбах. Хлопур каган бултах на эми атом была, где уроты тактикалах. Эбетер кракит доллары и бар была. Хлопур куган. Кугаска бултах на эми дебютем билихтера. Мандык ханна умсубутун траектория ты мандык бухаранган ты нанустанган тахсанган тахтахкан ол тусва аспект ону каз бирди мандык бултахан тең бул батах барта рахнай дах ону бартадан орарга син албах бириме бар эдиханы бут он хай кудар ол барда хатандагана кылга бултахан эме бих бит дах хан кус ара хабарда кийдади билген онню эрдетанги версия тахсар кратак техническое этим, он ну ходим би байна идея технология на ИБПД, ол технология кус ханна котерин, он хайдах мусталларин, хайдах бо салган оньяго на бетер, вот он эльбах маник тухтар баллар, перемены дарди хайп, ол бардин жайтин кини контроллур. Ол басты версиятын апкаткалары бұд, именно чыркамайдарға кустағын тағары бұд. Онынна уже бұлчуттар саналарын істеммед, онын сердетеммед, салғы атын кустары бейіқ бед. Берген чыркамайдарға ден бұлтағын тақар. Сөп. Онтын, бұл ойныны телефонға мобильдай дұ, әбетер компьютер, қанды гаджеттар ойныға болары. Онтын, Берген телефоннар энек соттағыннақ оңнюны көйбаттар, тауа етірген. Қолабыр, мұны компьютерға дейін тақсар болдаға, де? Компьютерыңға мұны комфортный дік оңнюргар, игрокқа дейін, бүгін кадр бір секундыға оңню оңырын тағыр, саңаттан ойылан. Оның кене, қолабыр, қандық мұны бұғылағын, қандық оңнеуғын, Он тохан на хамна бетен, абитар тахкана бульжан ханна ти бетен, мандык салгинжайтен, ханна варан сайл бетен, он удробунан турун андрекельбех, он бартен секундага бионна соттан тахар компьютер гет. Хас туго корер гет он юго, ол постоянно мандык сотту сотту турар тахталагох. Вот, олехин бирген телефоннар он нуго кайбаттар. А так комментарий дорога, он на какие-то VR версии барар, да? Он на VR версии, это гор, они на рукельбах ограничения лардах. То я таргет компьютера был бир монитор гой нурбал, но VR годин икки. Вот, а на грузка то икки ты гулял там бир. Вот, он балах чем эльбагатем биеми более потом бите дах пятне. VR кра версия тен Туспаунгорам бирех пыт. Хангаре на тахух аспектерн алам бирех пыт, он на самый тухлаган каларам мыт именно VR гадин морох пыт. Дадан, а он ню саха аудитория тэрду, это атын тухам это хыхты марат? Саха аудитория тэгар. А то вопсайнан ВК Блэй ден маркетплейкс катахсар, ол Россияга он для страны СНГ ден. Вот, он на Атын омукталларгар тулбастан онни бутун битер дах бетне. Атын да дудуларга тахарых бетенер лях бет. Онна атын омук жонагар сахалар хайдах бултуллары, хайдах мандык айлгалахтары ден көрехтарын бағаралар бұл ден аналақ бет. Онын Пақстан үші бұл өте. Евгений, онтын тұм, жауанаттан бұл онни қаған сетен қотан нәсақты бейгі бұл. Оня нехлиня, булкасы нажиндар, баланжин, оня барықтыры. Білген беге, получается, центральный луксырын ғыр болдақ бітте. Онна сезон айы беге экспедицияларға жауд. Вот, оны экспедиция бұд хайдақ түбіктәк боларыттан. Қолабыр білген әрдетәңгі версиятын барық бұд инніне. Бұл кәмес қалына әлігені тағарым бейәрігіне бұд. Оның бұйығы тақсыға. Ол тақсы бұтын кәніне. Сайын ортада құрдық Йоркусқа бұл тағының ұрық бұд. Бірін Йоркусқа үлі бара тұрар. Ол әме тұспа атын көтердер. Оның ғалжан бұд. Қылыбыр записты бұд болға қайдақ құс көтерейд. Санатын еңәтен. Тойтарға бірін интернетка құс санатын бігі құстар бұд саңларын. Кейін атлас баққын. Тойтарға документарнан келінерге қылыбыр атын көтер саңата керен қалбып болғана, әбетер тұл-тұға, тұқтар ол өне абап болға, де?
Антон, бегион юнгарар болох бутна манык именно букус саната. Соготох олорорум болох тахкан. Он специальный манык высококардиоидный микрофон на усталых тах. Он технический оттюгер манык удачный болох тахкан. Он на байнай дах болох тахкан. Ол бартаманык чай ятанаргана. Вот. Он на чогна хотугу регион нарамикиллерам берехпит. Ол улебит примерно күхін таққара болу. А так, бойыға уже детайны версияда тақсы, онына жабылчуттар комментарийдерін кетебет. Төтшін әлбәқ отзыв қому ебіт, отчынан бігі опыпып бартын хапап ола, де? Білбәппет әлбәқ өліхеттен опыттақ чынанар маңдық тұқыры сетен ұрбатақ көт, әбетер маңдық ұрбатақ көттен құрыйдақтарына отчынан бігі әлбәқ данны қому ебіт, онын өсті чүгі симулятор болғандық дәнерілләқпіт. Евгений, үддәқ үшігей үлінің саңғыт бұл қағайрын олық тұтақтырғыр, бұл түттіргер жақсы үші ойнуыны бәлеміне жерәп кет, онты үддәк үддік сетейіләқ болын. Оныттың бары қамандаға ме олықан бұл түттір атырдан еқіді, көт түттір атырдан мақтал бұдын тередерді. Мақтал қайықаме. Салғы Кылгас реклама тоқты бұд. Бері біт, түбіктірсі ағар кейлі біт. Жокуска көрат, 13 нөмірді ағысқолатыққар капиталын үрімен мұсыстар үхіз күніттен сағаланан білігін үлетігін әтчі барар. Вертикал тәлітті доғыбардыған 5 бригадыны үлелетір. Осқолаға әлбәғулар еқтақ, әркенлергер саңа плиталары сығырықтыра инженеріне сеттіммен канализациятын отын көхін бартын саңандалар. Анларын түніктерін ұларталар мостатын үкенлерілдер үлі атақтаматын ден кластыры аспыты бүтіуті құранақтабыттыра тұту материалынан толыру қатшылы бұд, бұлан бұдан капиталын өрімен атырдық егер түміктен еқтақ. Саңаддар үліға федеральны программаттан сүз сүрбі мөлін тұрылы бұд. Хүрбе 2 сылтан сағаламық бәлемнен әммет, мүбілеген жа мұсыстар үз күніттен күстәғі ремонт сағаланына. Наха чугедік ремонт бара тұрар, подрядчиктар бұд, онна су подрядчиктар бұд сүрдәғін әпетнестәқ байты көрелейділер. Бұ ремонға 100-100 миллион көрілін тұрар, онна 14 миллионға саңа компьютерні техника, мебель, барта, стол кәдектәқ. Бәс чакда сынялан чәбдігері кейінігер саңа сімен асағаланына. Бұ сұрыға ұсуыл іс инспектордыргар көмелер оғылар, етені әдір армейстер қамсағыңы күттатшылар кәскіл оғы бәчәтін корреспондентіра кәлбіттер. Оттон сайынғы үйдарға Сосновай Борғы оғылары қайдақ сыня тұқтары республикаға қас лағыр ана тәләтчарылыға екетерина Аммоса басалғыр. Бұлағы көретчі көтіғын кейтбіт оғылары суол ес инспектордырын әдергірілі оңы игейлері болалар. 12 қамандағы арақсан Сосновай Бор кейіне сыңяна үйіне сайда кәлбіттер. Келері күтті әдер армейдістер оны айыр жоғырда корреспондент оғылар бейірге сынжалар. Сынялан саңа олуға ағадайдуға солус палыбынген аттақ, манна арас ұлыстартын түмілден сүйіс оң оға кәлден. Бұ сасқы смена боларынан оғылар 14 қонық сынян ұқтыра. Сынялан кеме чағынан мүнітенін аттырылан күн білібекке әліз ғынар. Суол ес инспектордырын көмілігетшілері бұравлалары чыңет еқтіре, суғал көмені оңырырға өрін еқтіре қуаталаған ұлықтыры. Күріқті хилер болуқтақтыр агет біргаданнан бұ оғылар тұққа өрінен кәлбіттерін кіндер атын оғылырға, әме бәйлерін састы оғылырға суол бұравлатын өндетірілен. Он должен быть бдительным, умным, ответственным. Сынятар чәбдігдер кейін төгірік жыл сәргеқ олықтоғы. Сылыстата 2-ғар тұғынша оғы келен барар, сайын сүрбе бір қонуқ сынянар болықтырына күйіңі-күйіңі сасқы ұйдарға 2-ні дейлі ұсталар. 2-дің қасқы бұды, онында бі ол күйігіт екен бір құсқы дейіз. Бір бәнін зимасқы Бұйылғыттан Сосновай Бор кейін оғы үтчат Россиятағы қамсағының тирақ кейінінен атанным. Оны тәңе кәскіл свезист лағырдар қол бұхон, балтыра тұғыншы оғы түрт сірге түйен күйақ сайыны атарғыға.
Я гражданин России, ден сылынай ытыллары беге бары олс ден сөбүлүр сменовыт бар болуга. Артек улхан международный лагер сүз сылыгар аналлах беге бир интерене сменаны ытары олоробут. Онна время первых ден. Онтон бүтүн сахасерегер 521 лагер арылан 4-5 тыынчого сылжагам. Артек орлоны курдук улхан лагердарга балтыра тыынча үеренечи барыкта. Олейт Ходулустартан 300 ого, баско путевканан синянегам. Анутуран байенеджеи кытылахтарын оголорын синятары олохтоа жалталар 70 миллиону тырдылар. СВО оголора документарын через МФЦ документын жан туттараллар. Онтукалара документарынан лагырдарга тиер документара ол лагырдарга тибиденкенне оголору хыньята хансаланар. Париестара лагыргадлы, төттөрө улустарга тиерлергадлы барта төлөнөр. Быйыл республика Республикага үле сылынан 39 лагер терилияга 2-ңар тыгынча үеренечиттен ким сайлыктарга ынах ыгыгам, оттон үлүмнеяга итиенне үйнейни көрөн истен хаистыларга илли атах болуактарам. Екатерина Мосова, Семен Афанасьев, Жакускай. Сага көддөрү хитнера кампанията бүгүннерге мен халасылуугар үлелете. Күнүстата күөк экранның нехелек тугунан үлеле камнан олорун ага сефирге көрдөрдө раз кайыскаларынан бери улулар, көрсүүлери ыттылар. Ону серге сага телевидение тигар сас бірегейтінен добакка анды дүтта класта гроссмейстер, анды дүтті түгілях чемпиона Николай Стручков майлық тоқтургар бир кемнах сеанс берді көрсүүге бүгін түткей кыдынна. Этнисерге улус нехелектеринен сылджан олох жаха кайда бара нехерин сырдаттылар. Ломтука нехелегер бейкер спандемыт Татьяна Филиппова сырытта. Сандал сахы уруйду ломтукага спорт брахнега тарелен нехелекке сергех сии болла. Казда көрүмнях күн күрес волейболтан сағланна. Бүкін эрджон жақталлар денрақсан сыты кирселяқ ойнуны көрдірділер. Саха телевидениетін үлехеттерін кытта икке хаманда күйін кығын тургутта. НВК команда тобустолору турарымыт агылдыбыт, онуттан интегиней ойнуулары күйтебит. Билден турануттан спорду беги кампания бутереми өрө тутабыт. Бұры екпут сүрінне дейін бегеге олықтақ нәхеленен кітті атақтап сырылыры мұт кәпістебит. Бұ беги кампания бұт үлетеге рәсі туқ тейбәді, рәсі туғы көректерін бағарылары, туғы сөбілілері, туғы сөбіләбәттері, дейін онытта билден турам бұты хергер олары рүлі жандыру сырдатабыт, көрдіребіт. Бұ күн өсі болжанан ытыға канаттарды ытыға стритболға остол тенігер күрәктестілер. Түмікке басты кеместіне қағайыттар бейлергер сұрындылар, Жүкіскайдағы научнай кейін иккес сақа көрдірі рейтінерер кампания үхіс болла. Бұ күрі тұйесірін төлбәтеттен сақа үгіз білділіяк жоны түрі өбіте. Кенелерден бейдестері сақалардан бастық академик Владимир Ларионов түрі өбіте бұйыл 6-15 сыла. Владимир Петрович 1904-6 сылла қал омтүкі сәтті кластағы осқолатығыр үйірінек ербіте. Академик оға саға аспыт жете 2-тіхінші сылтан музей же болан тұрар. Манна кені үлетте тұтта сылжыбыт маллара оннадатын интерегіне чақчылар көрдіруге балылар. Владимир Петрович пүттігінағар бұл Урхуйдан мұтырғойу, тұтан тұрарын көреғат. Экспозициятын тұруыруға баллағана сүрдәғ, әлбәғ музей экспозициятын тұруыр бұд, сүрдәғ, дәрің білілің бігеғаға көмелі хәтші бол бұта, бігі Владимир Петрович бұд секретара Апросимова Наталья Прокопьевна. Нұрут тұмыс тұттар кейтін үтіу адын үйететер сұрықтақ Ларионов декадатта научнай ағылар арас тірәхін тегін бұспаққа ғытылар. Үйінер көліне ұтчат жон олық тоқтор чулу ұчуынай сырдық атығар сүгіргеллер кені тұхынан кен тұтта көпсілер. Кені үтіу қылы бұра мәлджі оғыларға әлбәққа көретер, онына әлбәдебі солыс болан кені сырдата тұрар. Саға хергер геологияны ұлғанды қайынлар бүттені білеуін? Қосы әм ағыта кенне математика ғайын өретірді. Владимир Петрович Ларионовынан кен тұтта өт. Ломтукаға бастықы тұлымаға күн бүгін 600 керіңе кейе олырыр. Семен Борисов атын сүгер орта скола ағуын өрін әтчілеғ. Ұхияңы түрден қырачан сылжыр. Бұйыл дәребінеға ғағы келдері бұра егін топылалар. Әхіл қаран әлегіттен сетеме тардықтыра. Хүрбе 5 сылға күйоқ түліңе жа қолбан ұқтыра. Оттын білген үгі сыл кейін ететер сетеміңе қолбанын олырыр. 4 сетті ғылы,
Олох уйгутун ухансар сайды солун тутухар ломтука жохун жоно саахы көрсі бірайык араз беритігер, үтіо қолыбурдарын, сатабылларын үллехінілер, бары тарахынге көхті оқтық кытынылар. Иті курдық сандал саз бір күне олохты оқторгы умнулуват түгені білэхтәді. Татьяна Филиппова, Артур Старескин, Саха телевидениеті мене ханалас ломтука. Декускега күн кейте дианаттах народ бремиетін сүрақтанеді боланаста. Тарахынга общественный хакытта сурналистар мұнулар. Күн кейте диан бремия статуэтката қайда болуқтаған білгенлерін эскейін ювелирне тәрілті көй хакаранға тағаран күрдірді. Оңғық, жас алтантан, үрінкөмістен онына бірлианттан тұрар болуға, онтан тәриятшілер әтелеріне мандық бремияны үрдік сетихилағы білдер көстер жонғы, үйгес күрдіқ сылын айы тұтарық біттен бұхарынылар. Билер бир курдук бары, бири бу балтыр браты ар бу гаяктар хакларктан баштагынан Оскарга номинацияланыптыр. Бүгүнөн баран кимдер Оскарга батактары, олигин бири бу общественность жакады токтоп, бу мандык Улухан Ситиини кадер билети кадем. Аны ите каркен уриялдарынан кинья Оскар оңорон бири, кимдерге оңорон бири кадем. Тибарета, олинне биетон токуйдан барамыт. Оскар болбака биле бихи Леонардо Ди Карприга эмие Оскар мура жепет. Олин бола билигин наоборот сахалы ханга премия мура хадем общественный. Неделе сонун арайты курдук. Кимси хили катылан көрөн багарар НВК сака YouTube каналыга ребетер анал социалдык сыйрыларга кирен күнтөн күн информационный аналитический берин талангыт көрө хотунсеп. Анын серге күн аксын сакалы тылынан тактар сага сере берине эмне кетиргитин умнуман. Этеңге болун. Көрсөк кадери.